Oke, hai. Paketnya sudah datang. Ini barangnya Kisya yang akan di unboxing. Karena waktu Kisya datang ke Rote basah dan tidak bisa dikeringkan secepatnya karena tidak punya hair dryer, maka Kisya harus punya hair dryer. Oke, mari kita unboxing. Aduh, anak kecil lagi tidur. Gaya tidurnya kok begini amat ya. Aduh. Ya ampun. Ya ampun, berdarah. Ya kecil anak ini. Kisya. Pertama kali mandi, Kisya sonde mau mandi. Bekas pakai sampo loh mah. Baru dia bikin itu, nanti dia sudiin bisa pakai sampo. Nah. Oke, shampoo-nya Kisya. Nah, ini shampoo. Nah. Tarik. Kisyanya mandi, ayo mandi mandi. Kisya mandi, ayo anak kecil mandi. Kisya kembali kerja. Ini mau bisa dapet. Katilu amat. No, Kisya, no. Kisya, lihat dia barang kecil. Kisya. Nah. Tuh ada angka 1 2 3 4 ke sana di situ tuh. Pegang-pegang begini sebentar rekam. Sudah Kisya, no, Kisya pun kurus nih. Ya oke. 2 bulan lah. Hah? 2 bulan lah masih kecil semua. Oke. Sudah Kisya, sudah stop. Pantat sudah. Oke, saatnya Kisya
Kisya, Kisya, kecil sekali kau. Kisyanya mandi, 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 mandi. Kisya. Oh, Kisya, no, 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 no.
Kisya.